Jayana angai ka lawasti jana Jayana lahami habibi innaka sang
yang dari di hati yang kau tak apa yang tidak ayat ya mata lima paluan bergaya yang wala yang terkena wasai peniman tada wasana masa beraulan manusia dunia wa tawaffika Muhammad ya Allah ya beserta walau mana wa ja'alna salamati wa najah abi ashab hidayah termuda wa tajuna pada Allah wa biha malakat karam sallallahu alaihi wa pada minallah antu akramnya wa inna wa ganna wa tuhal samsa wa tu'tika lana nama ma bikadarna wa taqaddam jamana wa la tamu wa muslimin kutuban lana tanzania wa anna kulla dhanbina wa tasakkurna wa tawakkal ya Allah wa tusahibana salama lima ajadura wa tudana hajatana rahmatul maghfiratan rahman siwa tajina Allahumma ta'ala kulli shay'in maqama wa majna wa likulli rajin muftada wa qad sanna min fa'atika lana amin karajuna Allahumma narasna wa ilahina wa jahana rabbi ajal yawmi wa jara rumah al-hadi wa sahib al-sabashkina kasam musiyab al-sadi sabah wa kafir nasi hati Sayyidina Jafarina Barzani Watuwa Muhtama Al-Qadar Wajah Mukarrabina Masjid lahu wa sukuna Wastur lahu wa bawa syara waliyah Wa katila karam samu wa sedang Yawma satu wa syarul kala Walil kabir kalimati katir kuliah Waladi wa sabi wa manasana wa wa'ala Ma'asyurnya petani dia Wa ta'ala suruh ulam salat tasmala Sayyidina wa khatam al-anbiya wal mursalin Wa ala wa sahbihi ajma'in Subhanahu wa ta'ala wa mursalin Walhamdulillah rabbil alamin. Mari kita bersama-sama mendengarkan hadis sabita tujuh dari mudah-mudahan sebentar nanti dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezekinya, dijadikan anak keluarga, dijadikan anak saleh dan saleh, dan kedua orang tuanya selalu diberikan kebahagiaan dalam rumah tangganya, dan jadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim alhamdulillah syakirin ahmadan na'imin amadan bihaqqalata Allahumma fitahna abwaaba khairat abwaaba salam wa barakat wa rahmah wa tabati wa barakati wa ketua dan ketua iman Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa afiyatan Allahumma inna bisakaratin Rabbana la tuzigh wa hadaytana Rabbana la tuzigh min hasirin Rabbana hab lana min azwajina Allahumma ghfir lana dhunubana kama rabbayana shighara Allahumma dafa anna wa ala al-qadir Allahumma rabbana sabaqna bil iman wa la taqulna bil ghadab Bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha illa